Biyag wenno patay. Tinapalabas, naragsak dagiti agkabsat a Michael ken Roldan, gaputanaan nayas latta ti taray ti panagbiagda, nga uray no agrigrigat da. Nagsubli ni Michael iti bugalyon para iti trabaho na. Awan ti makunana iti boss na, gapu tanasingpat daytoy. Kabayatan na, iti may sangagsapa nga itulod ni Doray ni Fatima iti pagadalan. Nakita na ti may sa babae ang nakatakder, iti saan unay nga adayo iti gate. Nagkebba-kebba daytoy, di na nailasin ti babae. Ket gaputa agapura ni Fatima, saan nan ang nakasarita ti babae. Ngem apaman ang naitulod na ni Fatima, sinubyan na adagos ti babae. Itagagayem, adtuyen tituloy tinobela tayo ana pauluan. Biyag wenno patay. Aduta, ikatunan ti dalungdunga. Doray. Rosana? Doray. Pinarakop na itinirot. Rosana. Naimbag na nagsupli ka. Ay na, Rosana. Agyaman ak talagpakita ka matlaang. Gabutan dya kon maipturan ti iliw ko kada kayo ka ni Fatima. Nakitam ka din ni Fatima. Adda itay iti kotse. Juan, nakita. At idugan ti buhok na. Nakapimpintas ti anak ko. Omeka, umunog ta di ta mansyon. Wan, awan ti rumbang apagdanagam, tawan itadabos Solomon. Adda pa ka kumikuman dalaw nay. Kan saan da agsubli dito eh. Kat no agsubli daman, aglemang ka iti silad ko. Agyaman nakitin sa ganang, Doray. Sige, mangan ka na imbag. Langam ti mabisin unay. Agyaman nag. Aguray ka. Sa dino ka di tinagturungam. Adayo a lugar, Doray. Ija ili ti simbonan. Simbonan? Talagang adayo ijay. Nakadano na ko ni Jay. Gapu iti panagadal ko iti karate. Ni Master Daklohop. Ada ko kuha na pagadalan iti karate. Kat iso dati nagbalin apagayam ko ijay. Daknuhop? Ni Master? Wan! Iso! Nalapit alakayan day dya ita. Lukas ta. Am-am mo. Ijayak anagadal iti karate. Nasaya at launay, ta ijay gayam tinagturungam. Kat nasalaw mo dagiti nasaya at ti panagpuspuso na. Wan, pudno day ta. Anya ka matan, Rosana. Nagbayag a pinagdanagnak. Di ka man lapulos nagparik namot. Amumunti makagapo, Doray. Rosana, agal-alwad ka. Gaputa adda pang tanibos, Solomon. Nga iti ka nito makita na ka. Patayan na ka. Anya. Kastat imbaga na. Pangaasim, taganad ka kanayon. Wan, aramidak deta. Amom ka di? Aging ga itaabalasangan ni Fatima. Kailiw na kapay lang. Iti na minsan, adda iti paraangan. Agmay-may sa ijay. Kat amuklatan ngagsangsangit. Gaputa kailiw na ka. Anya. Amom ka di. Sipod pimanaw ka. Sangit a sangit. Adala ta iti paraangan amang ururay kan ka nga agawid. Rosana,
Talaga ang asyanak idikin ni Fatima. Ilamlamang ko tiluak. Gaputadyak kayat amaduktalan ni Boss Solomon. Nga oray siya katagsangit. Piman mati anak ko. Sinabidungan ni Boss Solomon ti panunot ni Fatima. Asimurot ka kano iti sabali ang lalaki. Kat saan napatagkan ka ni Fatima? Namnamaak dahitan ang mapasamak, Doray. Ngam amon ka di. Ngaging gaita. Kat aglidlid ay pailaang ni Fatima. Kunak no linipat na kan. Kaputa ka na yun mat anaragsak. Ngam dintang manan ti gundaway anakalidliday. Ngaging gaita. No mabalin la ko mga ibagakkan ko na ti makagapo. No apay apimanaw ka. Doray. Ngamjak mabalin nga ibaga. Gaputa madaksanak asigurado. Wana, maawatan ka iti dayta, Doray. Kan ginura na kan ti anak mo. No pay amok akailiw na kalata. Kayat ko, amaara ako, ti anak ko. Ngam saan na mabalin. Gaputam mo kasi ka ti madaksan. Rosana. Amok ama sa unto ni Fatima kan ni Solomon. No bilang tagkita kami. Katawan sa bali ang madaksan no disi ka. Rosana. Ngam, naragsak ako na. Gaputa nakita tirupa na. Nakapimpintas ti anak ko. Pud na dayta. Nalidayag. Gaputa jak maarakop ti anak ko. Ni Fatima. Kan ad-adan tiliday ko. Gaputa jak masarakan. Dagiti ibat patag ko iti biyaga. Doray. Jak pa'y nasarakan. Dagiti singin nga anak ko. Rosana, saan mo nga ikatunday tadalong dungo ha? Ang mga nod na makakita kan ka. Kat idalong dakin ni boss. Wen, amok dayta. Mapantay ti bangko. Iruwar ko ti kwarta. Taitid ko kan ka. Saan ang Doray? Kasano ka matan? Sana balikan niya. Gaputa binulan nga dasweldo. Kat ti kwarta iti bangko. Kukam amin ang. Ngama. Intid mo kanyak day diyang kwarta. Ngamuan ko naklatay din. Ngam kinapod no na. Pulos ajak ginaraw. Nadi kat ninay-nayunak pa'y ket di iti saggabasit. Doray. Inta irwar. Tapno addara matam. Kat no kasapulam ti kwarta. Umay ka lang iji mansyon. Taikan ka. Anya? Di ka agdanag. Agur urnungak iti parakan ka. Doray. Diyak kumakayat ti suminakan ka. Ngama. Alaingkan. Aluwadam ta kwarta ngay gamo. Dakal agad aday ta. Kita tadi mo mapukaw. Sayang. Agyaman ako unay kan ka, Doray. Nagsayaat ka ang tao. Di ka agdanag. Diyak baybay ni Fatima. Agyaman ak iti panangay-aywan mo iti anak ko. Uwan, awan anyaman na. Doray. Ikarim adi mo pampanawan ni Fatima. Inkarik dayta idin. Kat saan ko adadaulan dayta akarikan ka. Agyaman ak. Oh, Doray. Narakop nakmatag. Naimbag ka unay.
nga imbag kaunay, Doray. Ala, papan kan. Sambutang tilugan nga agturong ijay simbunan. Di kag danang. Ta ituloy ko ti makipagsapul kadagiti singin. Diyos ko, nagdag sa itirinak. Kaya't ko akasarita ni Fatima. Ngam saan mabalin nga agpakita-itakan ko, ana. Gaputa sigurado ang madaksan ni Doray. Ang mga nuagatap ni Solomon kan ko, ana, itimadi. Patayan na lang. Sorry, Nana. Nadong para kayo matan. Tibagyo. Ato yun. Agyaman na, Barok. Ha? Agsangsangit kayo, Nana? Ay ko, saan? Sige. Apay nga taday dya, bakit? Kasla na tayan tila nga tirupa na. Agsangsangit, mat. Inakit din iti pangibabaw na ni Ma'am Chayong kanyak. Oh, anya maskay. Ada ka di mapiliyo ang mabalin tayo manan nga ilaban. At tapos, sigun kini Dalton na Pangulo da. Ilaban tayo ano ni Pitong. Ni Pitong. Saan ka di day dyan pinusgak amang patay kanid Don Tomas? Podno day ta, Big Boss. Iso! Mangkita kayo langan iti sa bali. Gaputa da misyon ni Pitong. Arumbang nga aramidin na. Ken nasken ngay patungpal na. Matungpal, Big Boss! Ariglado, Big Boss! Panasak nga ramidan te kayat yo! Laglagi pa yung tingkariking ka, Pitong. Nagbaligi ka. Dakalagatad, tited ko kan ka. Big Boss! Isungay ta, nasken nga gunay kan. Palupusan ka rumwar dito'y pasdag. Ket mapan ka iti ayan ni Don Tomas. Ha? Big Boss! Mapan ka iti masakupan na. Umunag ka iti teritoryo na. Ket patayam ni Don Tomas. Mamadal. Nagdagsan ka rin na. Kasla mapulso ti angas ko. Gaputadyak samatan kabalan. Sige. Isangit mo lang, Ophelia, anak. Kaya't kong arakupan ni Fatima. Mama. Ngam saan ang mabalin. Gaputa mataksan mat ni Doray. Wala na. Maawatak. Ophelia, maasyaanakan ka, anak. Mamadalin. Awan ti sa bali apang ipagsaak iti adda iti barokong ko. No di na kayo. Wan, anak. Adda kami latad ito'y parakan ka. Ti anak ko. Ni Fatima. Kailiw na kano ti anak ko. Katagsang-sangi. No kasta malagip na. Ophelia. Basta ti panunutam, kat nasaya at ti kasasaan na. Nga adda ni Doray ang mga aywan, kan mangipatpatag kan kuana. Mama. Dayta ti panunutam, anak. Ala, intayon di tauneg, Ophelia. Nalaminan dito'y ruwar. Umunag tayon, Ophelia.
Tay mangrabin, anak. Owan, mama. Pasensya kayon kanya. Di kagsaw iti kasta. Imbilang dakan nga anak. Isu anak kasagan na kami adumngeg. Iti anak akam. Ket no adda may tulong mi. Ibagamlaan. Master. Ala, umuneg tayon. Intay manganan. Umaykan, Ophelia, anak. Apay nga tadyak may waksi iti panunot ko. Di babae ang nakadindong parko iti aldaw. Nakadalungdong akas labakat. Ngamsan matabakat ti boses na. Nonyala ditan ti pampanunutak. Maturog akid din. Tapno makainan na akon. Sabali ti adda iti puso itan ni Ophelia. Dalen. Napnuan iti sakit tinakam. Mabasak dayta iti garaw na. Tulungan ta amang sapul kadagiti anak na. Imbagak dayta iti kankwana. Ngamsan kanon. Ano ya? Di na kaya't amataktak kan maperhuisyo ta. Sapay ko ma, tamasarakan ng tumatlaang dagiti ipatpatag na itipiag. Sapay ko ma. Ala, mapankan iti ayan na. Ta isarunok ti pagpalamiis tayo. Sige, dalen. Ti pungtot anay talimang iti kaunggan. Saan na ama iturong ti masiknan iti natal na akapanunutan. No diket, idalan na daytoy iti gayong-gayong apakaikursungan na. Master. Maawatam ka di timbaga, Ophelia. Master. Agan-annad ka. Tadi ka paidalan iti dayta agura. Wenno pungtot iti kaungkam. Laglagi pam. Tinasayaat apa nagpuspuso. Ti mangidalan kan ka. Iti natal na akapanunutan. Kapya. Ken talinaay tibiyag. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di yuliwan na denggan, tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag, wenno patay. Biyag, wenno patay. Tinapalabas, nagsangsangit ni Rosana, kabayatan, ti panagsarsarita da kini Doray. Adu abanag, tinagsarsaritaan da. Inwar amin ni Doray ti kwarta nga imbangkuna, ket inted na kini Rosana, tapno adda aramatan na. Agkadkad ni Rosana, ngem nagpilit ni Doray. Iti panagsinada, pinagkari ni Rosana daytoy, adi na baybayan ni Fatima. Ket kinunamat ni Doray, anabayagan nga ingkarina dayta, ket di na kayat adadaelan. Nagsubling rod ni Rosana ijay ili ti simbonan, ket naglayon iti balay dala kay dakluhop. Ket ijay nagsangsangit manen. Inay ayon ni baket dalen. Iti may sangagsapa apa naginsayo ni Rosana. Inasitgan nila kay dakluhop. Gaputa mabasa na iti garaw ni Rosana. Anapnuan daytoy iti gura. Itagagayem adtoyen tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag, wenno patay. Agannad ka. Tadi ka paidalan iti dayta agura. Wenno pungtot iti kaunggam. Laglagi pam. Tinasayaat apa nagpuspuso. Ti mangidalan ken ka.
itinatal na akapanunutan. Kapya, ken talinaay tibiyag. Uray sa dino ti papanam. Laglagi pam kumadayta nga imbaga, Ophelia. Owen, Master. Nasayat nga rod no kasta. Oh, ato yan, di merienda tayo. Ang merienda tayo pa ay. Gusto pa lang dayta pa naging sayom, Ophelia. Sige, Mama. Pitong! Papayaban na ka ni Big Boss. Mapan ka kano iti opisina na. Boss Maskay! Agalisto ka. Tapnusan ka madaksan. Amo mo ni Big Boss. Nukuna na mapan ka. Mapan ka na dagos. Takagura na patay-patay. Sige, panawan kan. Nako, metel na. At day tati paltog, Pitong. Day tati aramatem. Big Boss! Day tati paltog nga aramatem ka ni Don Tomas. Kat yibos mo amin dagita abala kan kuana. Laglagi pam tin karek kan ka kwarta. Kan laglagi pamet ti mapasamak kan ka. Kan iti pamilyam. Wano kakabagyam. Iti kanito nagtraidor ka. Big Boss! Iso asaan ka ngagkibaltang. Wan! Big Boss! Big Boss! Kabalan nga ta ni Pitong, ti paparamid yo. When you rode, Big Boss. Kabalan na. Kasano no sana nagbaligi. No sana nagbaligi. Awan nga ron, tekasaskan na. Jak kasapulan, tekaskan ko na. Big Boss? Kat nagitiawan Serbina, idispatcha. Patayin niyo, boss. Saan asyak timang patay? No diket da kayo. Mabalinan nga apitan dagitoy okra ken tarong amulam, Ophelia. Nga agpapan ka dagiti paria. Wan, Mama Dalin. No kayat mo, apitan taitan. Tulungan ka. Saanin, Mama? Siyakon, di kayo banugan. Tulungan ka, anak. Nasaya at mo at tapno mawatwat ti bagit. Kansan ba't anadagsan day tatrabaho? Sige nga, Rod, Mama. Tulungan dakon. Dakal mat basit day ti balay apag nanauda, anak. Day talaang, ta medyo adayo ijay ayan mi. Marigatan ka, no kasta nga umay ka. Saan na balin, Mama? Kabaala ko na sa lakniban ti bagi. No adag panggap kanya iti dakas. Kano ada maranak alogan alumabas? Aglugan akon. Una, mala, ingka nga rodan mga la iti labba. Tapangikanta iti purusan ta anatang. Obeng! Nasken na siputan nyo anay bag tiaglawlaw. Tigate, saan nyo aliplipatan nga ilak? Narigatan, ang mga no ada makastra kakabusor. Uno mo! Ang mga no ada sumrek, amang kibor kada tayo dito'y teritoryo. Iswa di kayag liway. Uno mo! Rumbang nga dalatag bantay itigay. Dayjay a Solomon. Amok asaan ngag sardeng. Kaya't nakabalsan. Gapo iti parang rautyo iti pasdag na. Agumgayam dayjay at tao. Agasam,
tinagikwanan dagiti binulod na kanya kataok. Ngam saan niyag sigsigurado, gapo talabanak. Pinaturungan na kiti iti paltog. Labanak kumaydi. Ngam nagpanunutak pa'y anaymbag. Ubing, agsipot kayo anaymbag. Nalawag? Salbag! Nakarikapon tigat iti masakupan ni Don Tomas. Sana ka makastrak. Gwardya. Miti pader. Padasik akalayatan. Taiso, ti pagnaak asumrak. Presko ti angin dito'y parangan. Gitoyak pa'y lang. Madamdaman to asumrakak. Kastoy latan tibiyag ko. Naituding siguro nga agpayak latan iti pamilya ni Boss Solomon. Sabagay, ayos lang data. Taag susweldo akmat iti binulan. Kan may sa, napatag kanyak ni Rosana. Imbilang kon apod no akabsat ko. Iso asaan amabalin a panawak ni Fatima nga anak na. Duray! Duray! Unay lagi din da ito'y tao. Makakigkintot. Oh! Apay, Fatima! Anya ti masapol mo? Mango juice! Mango juice! Darasan! Ay, unan! Sige! Isarunok to, ijay silid mo! Oh, adaytan ti mango juice mo. Sige, inakon iti silid ko, tamaturog ako. Di ka o nagpuypuyat, ha? Panahon kan dito'y silid mo. Inumumon, daytan mango juice mo, ha? Ay, sabali at talagang ti ugali ni Fatima ita. Managpungpong tutmutan. Awanan tay kinaisam na. Nalabit. Gapuday ta iti iliw na kin ni Rosana. Isong agan ano saklat na. Agmay sak ita dito'y kalapaw. Agmay sak nga gininudo dito'y paraangan. Sigud. Talo kami kada apong bogan kan Michael. Anyamot ngamitan. Tanasapa pimusay ni apong. Kat ni Michael. Napanmat nagtrabaho iti adayo. Ti kayat ko. Saan kami ko mga ginadayo? Panyaway nga rod. Kaya't namat timanggad. Idda po kung dati apoy apagin inudwa. Tasumrag ka kung di takalapaw. Inakon maturog. Big Boss! Kumusta nga tantim para medyo kinipitong? Wan nga rod, boss. Saan langan ngagpakpakita kanyak, no saan nagbaligi. Big Boss! Iso anaskan nga agbaligi ni Pitong. Big boss. Mangirwara ka di itiara ka pagsasangwan tayo. Kabayatan ti panagsasarita tayo. Sige. Ngamjak kaya't ngagbartek kayo. Wen, Big Boss! Amangan no adda traidor kadagiti balod. Kat patayin da tayo. Wen, Big Boss! Sige, maturugan na mo. Saan kami nagpatay dito'y? Sige.
Makamu kayo nga roden. Amo! Atay mo ulit, Pader! Ipagtog ko. Ano? Rumor kayo iti inalatan. Kamatan nyo tayo dyan kat itatag yung kanya. Wala mo! Dito'y, saan ba ka makita dito'y naglamangak? Sino nga Pader na? Naglambang siguro na yan! Para sa'yo! Saan nakarumor dito'y naglamangak? Marigat ko yung tipa paramid ni Big Boss. Kasla sanak nagbulig eh. Anya, nakatarayan. Sino nga taday dyan iti panagkunayo? Kuya mo, di mi ama mo. Paso, di mi mat nakita! Di mi nabigbig. Napigsa ti atap ko. Apasurot dahi dyan ni Solomon. Adalang iti pangpanggapan na dakas. Ang magmay sama tamo! Di kagsig sigurado. Tama nga no aduda. Iso ang sipot kayo na ta. Wala na! Ito yak pa lang dito'y naglamangak. Kahit awanan ti mga ko at timak dagiti pasurot ni Don Tomas. Umara kong dito'y. Paliwak ti kumalayat iti Pader. Pilitak ti makastrak iti ulag. Ubing, di tayo maturog kita, Rabi. Tagparparig na kanyak asaan da tayo asardengan dagiti pasurot ni Solomon. Uno mo! Ha? At laman na ni muli di Pader. Di palto ko. Ito dyan mo! Limag to! Natiruan nga ta! Ingkay kamagan! Awan manan! Nakataray manan! Uy nga rod! Sisino tayo? Pangsapulan tayo nga ikan kuha na! Pula tayo! Nagsisina tayo! Saan ba ka makita dito naglamangak? Kaputarabi eh. Kaya nakasamsama ka dito ayan ko. Salbag! Kanya na ito yan na nastrak ko. Agpagganti biyag ko iti kastoy. Pero kung tayo nakataray sa atin! Lusin tayo! Ito na kita. Saan na kumamakadanon dito ayan ko. Makamuditan. Makipin na tayo kon.